¡Pura! Avenida 544 RB-3. Dice uno, calle Chavillo y Universidad de Nuestro Banque 3544 RB-3. Dice uno, de nuestro banque 3544 RB-3. Se le puede informar capacitación de los niveles. General Medina dijo. Zorrillo General Medina. Eso y Villa Las Nieves. Pero escuchemos bien. Era el toque.
Vale, continuo. Magnífico. Solicito poder favor que le pase un favor. Y corte de razón por la calle Posterior. Próxima unidad de la unidad, alimento unidad RB-3. Como sea una, entonces conforme del 172, con la acreditación de los niveles con fuego multicompartimental en fase libre. Solicita un 2-0. Primera unidad que llegue de la RB-3. Segunda unidad que se despache, con información por la parte posterior.